Tere, tere! Head tervisespordi ja tervisespordi sõbrad! Terves kehas terve vibe on tagasi. Terve selle nädala on mul olnud võimalus kaasa käia koos Eesti võrkpalli rahvuskoondisega. Olen käinud nende treeningutes ja jälginud, kuidas nad ennast Poolas algavaks võistlusnädalaks valmis seavad. See kõlab nii selliselt klantsilt, aga ma olen selle nädala jooksul hästi palju õppinud nii treeneri kui ka inimesena. Ma lihtsalt tahan teile näidata, mis moodi käib maailma tasemel tipspordi tegemine ja seda tehakse Eestis. Miks kõik praegu kättekaartsi tegid? Kas järjest ikus servi läks võrku? Ära nüüd eksi. Ärga. Ja jälle. Poisid, kas te tahate olukorda selgitada? Kas teid ei panta, teid ei lasta mängu? Mitte lasta mängu? Seemad oleme. Peame treenima. Peame natuke veel treenima. Sõidame ratast ja käime jõukoolis. Usku vastu, kui ma käisin siin, siis see pitu moss. Lose control, drop the baseline. Turn up the volume, lose control, drop the baseline. Lisaks kõigele käisin ma natuke saali mööda ringi ja küsisin nende kõigest 8 erinevat küsimust. Ma küsisin erinevate mängijate käest küsimusi nende meeskonna kaaslaste kohta. Vaatame siis, mis vastused need küsimused said. Kes on tiimi kõige suurem koomik? Aganit. Flipberg. Flipberg on siuke lubapoolik, jah? Naaber. Me räägin Aganits. Agani. Himo Tammema. Aldri Aganits. Kert. Näit. Kõige suurem koomik. Mina. Ma lihtsalt tahan öelda, et... Pingid ka või? Ei, ma lihtsalt hoian seda niimoodi üleval. Lihtsalt, et sa naeratad. Väga armas. Aganits. Ma Aganits, sa oled lukest selle. Rigmut. Kes on kõige tugevama serviga? Robert. Rikberg. Aga miks mitte Ardo või Teppan? Robin. Robert. Robin. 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 Täh. Robin. Mina. Ardo. Kes on kõige teravama keelega? Aga? Meie teppanek. Rikberg. Johnny. Kert. Peadri. Meil on kõik siin panevalt terava keelega. Jah, paneme meed ja peadri. Peadreener. Stella Wright. Again. Aganit. Rikberg näiteks. Rikberg. Ma mõtlen Rikberg, jah. Rikberg. He's very popular. Kes on jõusaalis kõige tugevam? Teppan või Ardo? Jälle Teppan vist. Kes? Kreek. Kreek on peaaegu sama tugev kui ma. Mehike. Ardo ja Robi. Kes on jõusaalis kõige tugevam? Rene Teppan. Treks või Ardo? Treial. Suss. Treial ja Aganiks ka üllatab. Sama. Erri. Suss. Henry Treial. Tuleb tõnud, et ta natuke tugevam. Treial. Ardo. Kes on kõige tugevama häälega? Tugevama häälega? Ma jälle Teppan. Meike. Jah, kõik väri. Peatreener loomulikult. Milko. Nõus. Karli Jalli.
Ma ei ole veel Rikbergi üldse öelnud, nii et Mehike. Rene. Mina. Stefan. Kert. Junior. Junior. Robert. Kes on suurim hilineja? Kuidas me peab kõikima? Sest muidugi praktikus. Meil ei ole hiline. Rene ja Teppan. Mirko, kahtlus ette. Karli. Karli või Mart? Jah, Allik. Allik. Allik või peatreen? Ei, tegelikult on Agani, sest ma võtan iga hommik teda peale ja teeb kogu aeg hiljaks. Kas see tõde või vales jõud? See paar minutit on tükki viisakas hilinud. Jääb, jääb, ka pole. Timo! Mirko. Allik. Allik kindlasti. Karli. Kes on parima vastuvõtuga naljadele? Mats. Kõik võtab väga hästi nalja vastu. Kes saab naljast kõige paremini aru? Timo Tammema. Timo Tammema. Kõik saab naljast hästi aru. Kõik pärgist. Kumb? See mees. Mees Rikker. Rait Rikberg. Ma olen siin võistuvahelise, sest saavad kõikide naljadest ilmselt aru. Mart Naaber. Mart Naaber, jah. Tema kallal ikka võetakse. Keskmisest rohkem. Iga vastus on Mart Naaber ka. Mart Naaber, jah. Ta saab kõige rohkem puid ja ta peab olema hea vastuvõtuga naljadega siis. Mitte võrkpallis. Võrkpallis ei pea olema hea võrkpallis. Võrkpallis ei pea olema. Rait Stilt. Aganit. Mart. Ja ma arvan, et Marti kohan on ning kõige emotsionaalsem küsimus. Mis on peatreeneri lemmik sõna või väljend? Kahjuks seda neid väga paljusid lauseid seal tõlkida ei ole võimalik ja lubatud. Watch out, katsa. See on itaaliakeelne sõna. Orca Troia. Jah, aga ma ei saa eesti keelt öelda. Porca miseria. Katso. Katso. Täpselt sama katso. Jääme katso peale, jah. Salut. Here to me. Katso. Peatreeneri lemmik sõna või lause? Katso. Ma ei jõudsegi lauset lõpetada. Päris hästi on, jah. Tumid poisid. Katso. Või porkantro, jah. What is the favorite sentence of the head coach? You talk with the trash. Good. It's porka miseria. I've heard other stuff, but I'm not going to translate them. Okay. Ehk siis, kui panete puid alla, ole valmis ise vastu saama. Mis juba ütlesin seda ka? Aga see nädal oli mega. Korraks tõmban oma näite või vlogi naise sellise volüümi maha. Kui sa oled alustav treener, ma ei tea, müügiinimene, õpetaja, mida iganes, õpi parimatelt. Õpi nendelt, kellelt on midagi õppida, õpi neilt, kellel on head kogemused. Isegi kui sa lähed ja sa tunned, et sa ei saanud sealt midagi, siis see on kogemus oma ette. Tekitage endale sellised võimalused või sellised inimesed enda ümber, kelle pealt teil on võimalik õppida. Sellepärast, et me õpime terve elu ja mida rohkem õpime, seda rohkem saame aru, kui vähem tegelikult teame. Ja see on hea tunne. Mina täna soovin võrkpallikoondisele uueks nädalaks meeletud jõudu, jaksu, kindlat meelt ja raudseid närve. Kes teab? Äkki poolast näeme? Hoidke meie võrkpalli tiimi tegemistel pilk peal, sellepärast, et käsi südamed. Mikk Pärn, polnud väga vabandust. Sest käsi südamel tegemist on tiimiga, kes on väga pühendunud. Nad näevad oma tulemuste nimel meeletult vaeva ja mina olen selle nädala lõpuks veel rohkem võrkpallifänn, kui ma kunagi olen olnud. Terve Eesti eest, palju edu poisid ja Siret, teeme ära.